Aqşam şerifiñiz mubarek olsun! Efirde haberler afta neticeleri. Studiyada Ayşe Şulakova çalışa. Yedi kün devamında olıp keçken vaqialar aqqında şimdi tarif etmege azırmız. Bu afta bütün Qırım içün ağır oldı. Çarşenbe künü Keriçten facialı haberler bütün memleketimizni şaşırttırdı. Anda Politehnik kollecinde patlav yañğıradı. Matbuat vastalarınıñ birinci fikirlerine köre, bu gaz patlavı edi. Lâkin bunı Krımgazseti idaresi red etildi. Olar işandırdılar ki, kollec gaz ağlarına bağlanılmağan. Adise olıp keçken yerge acele sürette Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı, akimiyet organları, Taqiqat komitetiniñ vekilleri kelip çıqtılar. Bir qaç saat içinde belli oldı ki, kollecde yüz bergen patlav, bu kütleviy öldürüv. Onı kollecniñ dörtünci kurs talebesi Vladislav Roslâkov teşkil etti. Bu aqta Taqiqat komitetinde haber ettiler. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov içtimaiy ağlarda öz saifesinde haber etkenine köre, qatil özüni öldürdi. Zarar körgenlerge Rusiye prezidenti Vladimir Putin ve premyer-nazir Dmitriy Medvedev taziyeler bildirdiler. Prezident patlavda zarar körgenlerniñ yaqınlarına yardım köstermege vade etti. Я хочу выразить соболезнования родственникам погибших и выразить надежду на то, что пострадавшие поправятся и как можно быстрее. Мы все для этого сделаем. Уже сейчас ясно, что это преступление. Мотивы и версии этой трагедии тщательно изучаются. По результатам этой работы правоохранительных органов и специальных служб общественность будет проинформирована. Cuma künü Qırım sakinleri ölgenler ile vedalaştılar. Keriçniñ Lenin adına meydanında matem tedbir olıp keçti. Bizim mühbirlerimiz bu künler devamında qaza yerinde bulundılar. Enver Ablâziz tafsilâtlar ile devam ete. Keriçte deşetli faciada elâk olğanlar ile vedalaştılar. Şeerniñ baş meydanında bir qaç biñ insan toplandı. Ölgenlerniñ fotoresimleri ögüne çeçekler qoyuldı ve dualar oquldı. Matem merasimden soñ insanlar mezarlıqqa yol aldılar. Anda olar qorqunçlı künniñ reinelerini soñki yolğa ozğardılar. Если честно, не хочется ни выступать, ничего, хочется рыдать. Что можно сказать? Сил родственникам пережить эту трагедию, родным и близким. Что бы мы с вами ни говорили, мы не сможем их поднять. Но я уверен, что они все желали бы, чтобы близкие, родные мужественно держались и жили дальше для того, чтобы те цели, которые ставили они перед собой, были достигнуты. Надо крепиться, надо мужаться, и нам всем объединиться, поддержать родственников, родных, близких, потерявших сегодня самое дорогое, что есть в жизни. Царство им небесное, вечная им память. Politehnik kollecniñ binasında alâ da MÇS, polis, Rosgvardiya ve Taqiqat komitetiniñ hadimleri çalışalar. Kütleviy öldürüvniñ tafsilâtları belgilene. Tünevin viran olğan inşaatnı tertipke ketirip başladılar. Elâk olğanlarnıñ ve zarar körgenlerniñ soy-soplarına ve yaqınlarına elâk olğan ve zarar körgen talebelerniñ şahsiy şeylerini almağa ruhset berdiler. Соболезнования молодым родственникам, конечно. Очень печально, конечно, извините. Ужасная трагедия для всех, кто погиб. Такие молодые. Не знаю, за что им такая жизнь оборвалась. Я очень соболезную всем. Тут столько детей погибло. Soñki malümatqa köre, Vladislav Roslâkov tamam o kollecniñ talebesi edi. Böyle cinayetni bir özü teşkil etti. Amma cinayet işleri ola bilgenler ile alâqası daa belgilene. Atuv ve patlayıcı tertibatnı işletkeni neticesinde 20 insan vefat etti. Трагедия огромная, боль утраты, наверное, ничем не восполнить. Могу сказать, что мы увидели ряд проблемных вопросов, касающихся и обеспечения безопасности, и воспитания молодежи. Детей уже не вернуть. И, конечно же, нам необходимо сейчас поддержать вот всем обществом со стороны органов власти пострадавших, погибших, их родных и близких. Öldürici özüni de attı. Taqiqat malümatına köre, Roslâkovnıñ şahsiy kompyuterinde bütün malümat yoq etilgen edi. Onı Keriç mezarlığınıñ aqrabasız bölüginde kömecekler. Böyle qarar bir kimse iç bir vaqıt öldüricige qaraman unvanını bermesinler dep alındı. Я с мальчиком жила вот. получается, два года в одном общежитии, Леша Лавринович. Я просто не поверю, что он погиб. Мне очень просто жалко. Мне говорят то, что э, мать его приезжала вчера в общежитие, они его искали. Получается, позвонили в морг и сказали, чтобы они приехали на распознание тела. Нам очень тяжело лично. Э, когда узнали это, ну, ну, сердце кровью обливается просто, потому что э, у меня вот лично здесь самые теплые воспоминания. Даже, ну, шко... я не любила как бы в школу ходить, я сюда всегда как на праздник ходила. И сейчас вообще не верится то, что как бы мы не сможем уже никогда э, ну, войти, и все там так же, как было, не будет уже никогда. Bugünki künde hastahanelerde 43 zarar körgenler bulunmaqta, yedi insannıñ alı ağır. Keriçniñ er bir mektebi ve bala bağçası yanında Rosgvardiyanıñ hadimleri nevbetçilik eteler. Qırımnıñ yolbaşçısı Sergey Aksönov bildirgenine köre, kollec öz işini oktâbrniñ 22-sinde yañıdan başlaycaq. Fatime Seydametova, Enver Ablâziz, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Politehnik kollecinde çarşenbe künü olıp keçken adiseler aqqında mühbirimiz Asan Abibullayev devam ete. O, Keriçte facianıñ birinci künü bulundı. Bu kadrlar bütün dünyanı şaşırttı. Böyle video internette az. PTU studentleri qorqqanlarından öz telefonlarını taşlaylar. Rastkelgen er bir insanğa qarşı atqan suvuq qanlı qatilden qurtarılmaq içün ösmürler beş metrlik yükseklikten doğru asfalt üstüne sekireler. Olar böyle deşetten qaçıp çıqa ediler, pencerelerden, qoralardan sıçray ediler. Taqiqat böyle facianıñ sebebi ne ile bağlı olğanını añıqlay. Tintüvler keçirile, şaatlarnı, qomşularnı ve qatil ile tanış olğanlarnı soraştıralar. Ne sebep olğanı aqta malümat şimdilik az. Yigitniñ dostları aman-aman yoq edi, o, kompyuter oyunları ile meraqlana edi, silânı seve edi, deyler. Taqiqatçılar onıñ kompyuterinde bomba yasaluvı içün shemalarnı taptılar. Vladislav Roslâkov soñki sefer internette araştırğan şey, öz qolunen patlav tertibatını yasamaq edi. Mektepte o üç balalarına oquy edi, facia yüz bergen kollecde ise onı müsbet taraftan tasvirley ediler. Ублюдки вот такие, которые так поступают, но главный вопрос, они думают, что они будут героями, это великими деятелями. Слушайте, все должны понимать и должны создать и образ, и понимание. Никаких деятелей не будет. Отхожее место должно быть на могиле таких людей. То есть, как бы это просто на самом деле глубокое убеждение. Все должны понимать, что вот тут существо вот такое лежит, которое совершило вот этот чудовищный э, проступок. On ekinci kalibrlik pompa tüfegini ve qaşqır atmaq içün 150 patronı satıp alınğandan bir aydan biraz ziyade vaqıt keçti. Bu nasıl maqsadlar ile yapılğanı bir kimseniñ aqlına kelmedi. Bu daqqalar avcı mallar satılğan tükânnıñ közetüv kamerasında qayd etilgen. Keriçlilerniñ çoqusı daa şok alından arınamaylar. Olarnıñ közleri ögünde ölü ve yaralanğan kursdaşlar, tanışlar, ocalar çıqarıla. Zarar körgenlerniñ cedvelleri diqqat ile teşkerildi. В списке пострадавших нет. Я спросила, что у него, что с ним. Ну, только подробное описание я расспрашивала, а в этом, в этом, в том-то был. А очки? Говорит, очки остались на подоконнике. Adlarını bütün gece seslendirdiler ve elâk olğanlarnı tanıdılar. Keriç sakinleri ise güller ketireler. Sarıp alınğan yerniñ çevre-çetinde hatıra memoriallar peyda oldı. У меня друг здесь погиб. Я был на работе, просто товарищ, друг позвонил, говорит, произошла такая трагедия, и все. Я сорвался сюда, приехал. Сочувствую всем родителям, их близким. Не дай Бог, чтобы где-то когда-то это повторилось. Tuvğanlar, dostlar ve iç te tanış olmağan insanlar öz saifelerinde fotoresimlerni neşir eteler, tefsirler yazalar, elâk olğanlarnıñ soy-soplarına taziyeler bildireler. Kollecde yüz bergen facia bir kimseni lâqayt qaldırmadı. Biz taziyelerge qoşulamız. Keriç, biz seniñ ile. Rusiye Taqiqat komiteti cinaiy iş taqiq etilüvini devam ete. Kollec reberleri ve ocaları, em de facianı öz közlerinen körgen şaatlar ile sorğular keçirildi. Bu aqta Rusiye Taqiqat komitetiniñ resmiy vekili Svetlana Petrenko haber etti. Endi oquv müessiseniñ müdiri sorğudan keçti. Diger taqiqat areketler de becerile. Olar cinayetni, onıñ sebeplerini ve allarını tolusınen añlamaq içün yapıla. Rusiye Taqiqat komiteti Merkeziy apparatınıñ taqiq gruppası qaza yerini ilk baquvını yekünlediler. Şübeli insanğa ve onıñ soy-sopuna qaraşlı mesken odalarda em de Vladislav Roslâkov anası ile beraber kirağa tutıp yaşağan kvartirada tintünüvler keçirildi. Keriçteki facia globalizatsiya neticesi. Böyle fikirni prezident Vladimir Putin Valday klubınıñ plenar toplaşuvı ketişatında bildirdi. Devlet yolbaşçısı qayd etti ki, bu vaqia, bu em de içtimaiy ağlarnıñ tesiri, anda yaşlar içün çoqtan-çoq faydasız, kimerde ise havflı kontent darqatıla. Prezident em de Amerika Qoşma Ştatlarda yüz bergen facialı vaqialarnı hatırladı, anda Keriç faciasına oşağan adise olğan edi. Это значит, что все мы вместе взятые, не только в России, в мире в целом, плохо реагируем на изменяющиеся условия в мире. Это значит, что мы не создаем нужного, интересного и полезного контента для молодых людей. И они хватают вот этот суррогат героизма. Это приводит вот к трагедиям подобного рода. А героизму есть место настоящему в нашей жизни. И одно из направлений утверждения этого героизма – это защита цивилизации от, э, от э, язв сегодняшнего дня, одна из которых и важнейшая, и острейшая – это, конечно, терроризм. Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ fikrine köre, Keriç kollecinde atuv ve patlav teşkil etüvde şübeli insan böyle basqannıñ bir özü yapıp olamaz edi. Akimiyet başı qoştı ki, elâk olğanlarnıñ ailelerine bücetten birer million ruble, yaralanğanlarnıñ er birisine ise 500 biñ ruble ayırılacaq. Cenazege masraf etilgen paralarnı da akimiyet ödeycek. Сейчас задача быстро все это сорганизовать. Похороны завтра в 10.00 начинаются. То есть как бы все на кладбище. Мы сейчас поговорили с Ольгой Николаевной, просят с директором колледжа, просят, конечно, всех похоронить компактно, то есть как бы будет, ну, будет центральная аллея, то есть как бы сейчас вот выйдут все на место непосредственно туда. С двух часов э, начнут с документами приходить, оставлять э, на выдачу своих родных и близких непосредственно судмедэкспертизе. До 17.00 мы планируем сегодня все эти процедуры завершить. Уже один э, парень, вот мусульманин, по, по вероисповеданию будет похоронен в Ленинском районе сегодня. Уже сегодня все вопросы, связанные со вскрытием, сегодня все будут проведены. С понедельника начнется, начнутся работы по восстановлению техникума. Режим чрезвычайной ситуации не сняли, то есть, но в основном это обусловлено тем, что необходимо выплачивать э, денежные компенсации, выплачивать деньги. Сегодня вот все учреждения э, дошкольные и школьные образовательные взяты под охрану э, бойцы Росгвардии. Вот в каждом 21 школа, 20 детских садов в городе Керчь, то есть как бы все охраняются без исключения. С 7 утра все доложились, что возле каждого детского сада, возле каждой школы вооруженная охрана То стоит. есть все работает, но все все работает, защищено. все работает, все защищено. Cuma aqşamı künü Keriçke acele sürette Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek Moskvadan uçıp keldi. O elâk olğan ve zarar körgenlerniñ soy-aqrabası ile subetleşti. Bu bütün dünyanı şaşırtqan umumiy belâdır, dep qayd etti mebus. Мы увидели ряд э, проблемных вопросов, э, касающихся и э, в обеспечении безопасности, и воспитания молодежи. Над этим предстоит очень много работать. Э, Необходимо будет дождаться результатов следствия, чтобы определить э, все причины и обстоятельства случившегося, чтобы понять мотивы. Детей уже не вернуть. И, конечно же, нам необходимо а, сейчас поддержать вот всем обществом э, со стороны органов власти э, пострадавших, э, погибших, их родных и близких. И, конечно же, э, уделить э, необходимое внимание э, и вопросам безопасности, и воспитания наших детей. Cuma aqşamı künü Rusiye Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ İl-76 uçağı 7 yaralanğannı Aqmescitten Moskva şeerine alıp keçti. Olarnıñ yanında MÇS hızmetiniñ merkeziy avtomobil qurtaruv bölüginiñ mütehassısları, em de Umumrusiye tibbiyet merkeziniñ hadimleri ve acele ruhiy yardım merkeziniñ bir mütehassısı bulundılar. Olarnı Moskvanıñ yetekçi hastahanelerine yetkizdiler. Hastalarnıñ alını ağır dep sayalar. Zarar körgenlerge ve olarnıñ ana-babalarına ruhiy yardım kösterile. Bunıñ içün Fevqulâde vaziyetler nazirliginde ruhiy hızmetiniñ 20 mütehassısı celp etildi. Endi 400ge yaqın insanğa yardım kösterildi. Bundan ğayrı gece-kündüz episi istekliler içün acele bağ çalışmaqta. На сегодняшний день в стационарах остается 44 человека. Средней тяжести 34, 7 крайне тяжелых, 3 тяжелых. Соответственно, часть уже было вчера транспортирована в Симферополь 6 человек, вот сейчас еще 6 человек в Симферополь. И в Темрюке 4 человека с легкими травмами. В Краснодар уже переведено 2 человека с легкими травмами. И сейчас в Краснодар еще направляется 6 человек. Психологи МЧС России сопровождали процедуру опознания тел погибших, оказывали экстренную психологическую помощь пострадавшим и их родственникам, госпитализированным в больнице. В данный момент мы сопровождаем эвакуацию пострадавших в лечебные учреждения других городов России. Tamam şu künü Aqmescit şeer hastahaneleri Keriç politehnik kolleciniñ patlavı vaqtında zarar körgenlerni qabul etip, işlerini devam eteler. Böylece, aqşam çerşenbe künü saat sekizlerde Cumhuriy hastahanege 16 yaşlı qız yetkizildi. Şimdi onıñ alı ağır. Onıñ sınıqları ve çeşit parça yaraları bar. Qıznıñ artından daa bir şok ve ağır alda bulunğan talebeni ketirdiler. Bundan soñ hastahanege daa bir qız tüşti. Onı birden hirurgiya bölügine alıp kettiler. Şimdilik episi olıp hastahanege yedi genç tüşti. Episiniñ alı ağır dep sayıla. В принципе, всех состояние оценивается как тяжелое, это как почти у всех сочетанные травмы. Значит, но последние две девочки поступили, мы их расцениваем как средней степени тяжести. Сейчас последние вот эти трое детей, которые поступили, они готовятся к оперативному вмешательству. Ну, по очереди мы их будем брать, оперировать, удалять оставшиеся металлоконструкции, там, ревизии нервов делать. Ну, в общем, детки все, конечно, достаточно тяжелые, пострадавшие серьезно. Qırımda zarar körgenlerniñ qorantalarına yardım köstermek içün resmiy şekilde hayriye fondu yaratıldı. Bu aqta cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti. O, qırımlılarğa muracaat etip, internette para toplanuvı aqta başqa ricalarğa diqqat ayırmamağa çağırdı. В связи с тем, что очень многие люди обращаются и хотят как-то принять участие и поддержать и семьи погибших, и пострадавших, и готовы материально поддержать. Естественно, свою лепту внесет правительство Крыма в части выплат, обязательных выплат, которые уже Сергей Валерьевич Аксенов озвучил. А вот для тех, кто хочет добровольно поддержать, при администрации города Керчь будет открыт расчетный счет, вот именно благотворительный, именно для пострадавших в городе Керчь. Поэтому я обращалась ко всем журналистам и средствам массовой информации в целом с просьбой разместить эту информацию, что чтобы люди именно проверяли, прежде чем они осуществляли эти взносы благотворительно, проверяли, на какой расчетный счет они направляют деньги, чтобы они действительно дошли до тех, кто нуждается в этой помощи, в этой поддержке. Они попались, так сказать, в сети каких-то ловких мошенников. Evelleri Krıminform agentligi Keriç faciasında para qazanmağa istegenler aqta haber etti. Keriç, biz seniñ ile degen mahsus heştegi olğan akkaunt Instagram içtimaiy ağında peyda oldı. Onıñ profilinde sahte resmiy nomer ve Kiwi koşelökniñ rekvizitleri berile. Umumen, qullanıcınıñ saifesinde eki nomer berile, olar ekisi de Tatarstan Cumhuriyetine ait. Deşetli facia bütün Qırımnı birleştirdi. Artek faciada zarar körgenler ve elâk olğan yaşlarnıñ tuvğanlarını qabul etmege azır. Bu aqta Halqara bala lageriniñ müdiri Aleksey Kasprjak tarif etti. Bala lagerinde yerler bar, mütehassıslar ise kerekli yardım köstermege tırışalar. Artek balaları ise Keriçteki vaqialarnı közeteler, çoqusılar qan tapşırmağa isteyler, kimer balalar ise para toplaylar. Разговаривали с Сергеем Валерьевичем, я ему сказал, что если в семьях погибших есть дети, и этих детей нужно отвлечь, то мы готовы принять в Артек с Министерством образования. И вот в этой связи, если такая помощь потребуется, мы готовы. Çerşenbe aqşamından başlap yarımadamıznıñ sakinleri çeşit şeerlerniñ merkeziy meydanlarına kelip, improvizatsiya etilgen memorial yanında çiçek qoydılar ve çıraqlar yaqtılar. Böyle merasimler tek Qırımda degil, memleketimizniñ başqa regionlarında da keçirildi. Скорблю вместе со всеми. Это наши дети. Еще от Кемерово не прошла боль, а тут вторая боль, и наш Крым родной. И просто в голове не укладывается. Почтить как-то их память, чтобы, чтобы быть вместе с их близкими, которые сейчас как мучаются и будут мучиться. Вот от этого времени сейчас у многих людей начнется отсчет, понимаете? То, будет то, чего Уже не будет, понимаете, вот от этого. Ну, вот поэтому мы здесь. Нужно заниматься воспитанием детей. И я считаю, что воспитание детей, подрастающего поколения, это не просто приоритетная задача, это стратегически важная задача для нашего современного российского общества. Hatıra tedbirler cumaaqşamı künü da devam etildi. Kilselerde dualar ötkerildi. Anda em de para cıyıluvı teşkil etildi. Cuma künü ise bütün camilerde cuma namazlar keçti, dualar oquldı. Muhammed Zekiryayev bu aqta tafsilâtlıca. Как и во всех мечетях Крыма, в Кебер-Джами проходит молебен, посвященный трагедии, которая произошла в городе Керчь. Сейчас имам мечети читает дуа, чтобы подобных случаев больше не повторилось. Dua böyle sözlernen başlandı, Kebir caminiñ imamı insanlarnı böyle kibi deşetli areketler yapmağa çağıra. Aqmescitniñ merkeziy camisinde yüzlerce musulmanlar keldiler. Alla Taalâ ana-babalarına sabır versin. Elbette, evlât yanığı pek qıyın, Alla kimsege köstermesin. Diniy idare olaraq ve Kebir cami imamı olaraq öz taziyelerimi bildirem qorantalarğa, zarar körgen qorantalarğa, Alla Taalâ başqa bu künlerni köstermesin. Bugün Keriçte Lenin meydanında ölgenlernen vedalaştılar. Olarnıñ arasında olğan bir musulman yigit. Dinimizniñ urf-adetleri boyunca defn etildi. Çoqusı insanlar bu vaqianı añlap olamaylar. Olarğa tek taziye bildirmek ve dualar oqumaq qala. Prinoшу соболезнования. Пускай Аллах дарует им rahmet, обережет и больше чтоб такого не было, иншаллах, не будет. On yedinci oktâbr künü adamlarnıñ hatırasında ebeden qalacaq, çünki bu san 16 student ve beş oca içün soñki kün oldı. Çoqusıları daa şimdi de öz-özlerinden soraylar, 18 yaşlı bala böyle işni nasıl etip becerdi? Evel böyle kibi kadrlarnı insanlar tek kinoda köre bile ediler. Во-первых, это трагедия всего народа. Мы должны такие вещи пресекать заранее. Любить каждого человека, особенно своих близких. И всегда мы братья. Кто бы ни был бы, он человек. А человек должен беречь друг друга. Я очень соболезную, сочувствую, разделяю горе. Пусть таких вещей никогда во всем мире и в Крыму не было таких событий. Пусть мир и стабильность будет любовь к любому человеку. Böyle kibi matem aktsiyalar bütün Qırım ve Rusiye camilerinde keçti. Dualar em de pravoslav ibadethanelerinde keçti. Politehnik kollecniñ binası ögünde ise bugün de çıraqlar yana, facia yerinde güller ve oyuncaqlar ketirile. Elâk olğanlarnıñ hatırası bugün em de Devlet Dumanıñ mebusları sükünet daqqası ile añdılar. Şeerliler ise elâk olğanlarnıñ qorantalarına taziyeler bildirdiler. Muhammed Zekiryayev ve Edem İsmailov, Millet telekanalı. Keriçteki facia bütün dünyanı birleştirdi. Tek bir kün devamında Nazirler Şurasında 77 telegramma keldi. Anda elâk olğanlarnıñ qorantalarına taziyeler bildirile. Olarnıñ arasında akimiyet telegrammaları, Rusiye Federatsiyasınıñ resmiy şahıslarından ve adiy grajdanlardan taziyeler oldı. Başqa devletlerniñ yolbaşçıları da bildirdiler. Olarnıñ arasında Almaniya kantsleri Angela Merkel ve reis PACE Lilian Mori Paskiye. Kerçekten de Keriçteki yüz bergen facia bu er kezni birleştirgen belâ oldı. Haberler taqımı da elâk olğanlarnıñ tuvğanlarına ve yaqınlarına teren taziyeler bildire. Endi ise başqa haberlerge keçemiz. Qırımnıñ vitse-premyer naziri Vitaliy Nahlupin Moskvada yaqalandı. Bu aqta Sergey Aksönov öz Feysbuk saifesinde haber etti. Şimdiki vaqıtta bir sıra şahıslarğa ve strukturalarğa nisbetten taqiqat işler devam ete. Qırım Cumhuriyetiniñ başı qayd etti ki, akimiyet organları uquq qorçalayıcılarğa olduqça yardım eteler, episi kerekli vesiqalar ve malümat teslim etile. O emin, qanun qorçalayıcılar ve mahkeme bu işni baqıp çıqqan soñ er bir insannıñ qabaatı belgilenir. Beşinci yubiley halqara iqtisadiy forum Yaltada adetten tış keçti. Çıqış sessiyanı Damask şeerinde keçirdiler. Esas mevzu, Qırım, Rusiye, Suriye munasebetlerini arttıruv noqtası. Tedbir iştirakçilerine muracaat eterek, cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov Suriye akimiyetine Qırım eyyetini davet etkeni içün teşekkürler bildirdi ve qayd etti ki, Suriye Qırım kibi ğarbiy memleketlerniñ sanktsiyaları ile yaşay, bu al yañı halqara munasebetlerni tizmege imkân berecek. Sessiyada em de ticariy munasebetler aqta söz yürsetildi. Suriyeden Qırımğa tsitrus meyvalar, sebzeler, himik müessiseler çalışması içün kerekli mallar ketirmek planlaştırıla. Suriye ve Qırım arasında doğru aviabağ açıluvı da muzakere etildi. Sergey Aksönov endi bu sualni Rusiye Federatsiyasınıñ Naqliyet nazirligi ile beraber ilerilemege avale etti. Salı künü Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Suriye Arap Cumhuriyetiniñ prezidenti Başar Asad ile körüşti. Qırım akimiyeti işbirlikni devam ettirmege niyet ete, Yaltadaki halqara iqtisadiy forum ise memleketler arasında yaqınlaşuv aleti sayıla, dep qayd etti Sergey Aksönov. Körüşüv ketişatında Qırım yolbaşçısı forumğa akimiyet azalarını ve parlamentariylerni davet etti. Hatırlatam, keçken sene Suriye eyyetiniñ sayısı eñ çoq edi ve yüzden ziyade insandan ibaret oldı. Körüşüvniñ soñunda Sergey Aksönov ve Başar Asad bir-birine hatıra bahşışlarnı ediye ettiler. Ne parkovkalar, ne yol işaretleri, ne de tezleşüv-çanalaşuv yolaqları bar. Bu ve diger bozuvlarnı qurulayatqan Aqmescit-Kefe-Keriç yolunda bugün cemiyetçiler yanıqladılar. Yañı trassa ne derecede azır? Aydavcılarğa oñaytlı olurmı? Teftiş ile Millet telekanalımıznıñ televizion taqımı yolğa çıqtı. Старое уже пришло давно в негодность. Вот мы видим, что здесь опять же мусор, покрышки. Bu arabalar tamir etilüvi içün eski estakadadır. O qazaiy alda buluna. Endi çoq yıllar devamında bu yerde atta çöplük bile cıyıştırılmadı. Rekonstruktsiya aqta ise laf bile yürsetilmey. Öz demir atını baqmaq içün aydavcı tam manada çöplük obasına kirmege mecbur. Vse v masle, slива нет. И всегда вот тогда никто не убирает, ничего не делает? Ну, уже сколько лет, я сколько сюда приезжаю, здесь ни разу не убиралось. Все в масле. Здесь на самом деле яма глубокая, она просто засыпана мусором. Bu sefer cemiyetçiler em de saqatlar içün servisniñ keyfiyetini teşkerdiler. Yaqıt qoyuv stantsiyalar, qavehaneler, avtostantsiyalar. Böyle yerlerde mahsus knopka olmalı. Umumrusiye saqatlar cemiyeti Qırım bölüginiñ azası Aleksandr Davidçenko hadimlerden öyle de yardım alıp olamadı. Приехав сюда, человек с инвалидностью, пользующийся инвалидной коляской, он не сможет ни покушать, ни сходить в магазин. Просто для него тут места нет. Pervasız qalmağan cemiyetçiler Aqmescitten Eski Qırımğa keldiler. Olar yol çetindeki servisniñ bir qaç obyektini ziyaret ettiler. Bu yaqıt qoyuv stantsiyalar, qavehaneler, tehnik baquv stantsiyalar, tükânlar. Halq nezaretiniñ hulâsası böyle oldı, qurulayatqan trassada kösterilgen hızmetler keyfiyeti güzelce ola bile. Картина на самом деле печальная. Мы вынуждены сделать вывод, что придорожного сервиса в том виде, в котором он должен быть, у нас, к сожалению, нет. Мы видим, что о доступности среды говорить вообще не приходится, потому что ни один из объектов придорожного сервиса не отвечает тем требованиям, которые установлены законом Российской Федерации. Monitoring neticesinde Yol hocalığı devlet komiteti ögünde Cemiyet şuranıñ vekilleri akt tizecekler. Vesiqa baqıluv içün episi yuqarı idarelerge yollanılacaq. Asan Abibullayev, Ayşe Şulakova, Asan Zivadinov, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat köyünde birden üç çoq kvartiralı evniñ damları deñiştirildi. Binalarnıñ ög tarafı yañılandı ve yañı pencereler qoyuldı. Kapital tamir programmasına eñ eski binalar kirdi. Bu yerde mühbirimiz Enver Ablâziz bulundı. Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat köyünde üç çoq kvartiralı ev tamir etildi. Kapital tamir programmasına binaen, episi evlerniñ damları deñiştirildi, binalarnıñ ög tarafı tamirlendi ve kimer eski pencereler yerine yañılar qoyuldı. Evelleri, yağmur yağğan vaqıtta podyezdge kirmekniñ çaresi yoq edi. Крыша потекла, все завалилось. Когда сильный как-то был ливень, такое было представление, что надо было зонтик и в подъезде идти с зонтиком. Потому что все лилось, ступеньки все, это сам дети не могли, детей брали на руки, переносили. Вода стояла везде. Ну, сейчас надеемся, все будет хорошо. Bu evlerniñ er biri 40 yıldan ziyade tura. Sovet devirinde qurulğan obyektler insan aqılda iç bir sefer tamir etilmediler. Daa bir qaç yıl evelsi olar yataqhane kibi qullanıla edi. Tamam böyle status sebebinden eskirgen inşaatlar ile bir kimse oğraşmay edi. Zverhu oце спасибо накрыли. Тепер уже дощики йдуть, тишина, о, і в окна не бахкає, і приємно дивитися, йдеш, да кажу, просто любо дивитися, що у нас нам зробили. Saraylı Qıyat köyüniñ Belova soqağında tamir etilgen evlerniñ biri 48 kvartiradan ibaret. Bu obyektte qurucılar eki ay çalıştılar. Tamam şu soqaqta yerleşken başqa ev tamirine bayağı urunmaq kerek oldı. Şahsiy qurucılıq ile evni çeşit tüslerde boyaladılar. Saipler böyle istek bildirdiler. На бараках в основном у нас сложности из-за того, что очень много частного сектора, которые сами себе попристраивали пристройки. Они сделали, кто-то заменил крышу в прошлом году, кто-то кусочек 3 метра заменил. А мне надо все сделать, одну целый каркас, заменить весь чердаки, все гнилые доски. Поэтому приходилось спорить с жителями, но в конце концов приходили к выводу, что надо все вот так сделать, согласиться на такой ремонт. Tamir işlerini becergen tış hızmetçi teşkilâtınıñ general müdiri aytqanına köre, adamlar kapital tamir programmasına işançsızlıq duyalar. Er kes para tölemey, amma grajdanlar müsbet netice körgen vaqıt öz evlerini de böyle alğa ketirmek aqta tüşünip başlaylar. Когда мы только начинаем подписывать документы, скажем, акт открытия работ по объекту, жители относятся со скепсисом, потому что при прежней власти, скажем так, такого не было, как бы, и поэтому люди идут очень с опаской к нам. Ну, а когда, например, мы уже начинаем, уже привозим материал, там, ставим леса, то есть они видят, что уже работа идет и, конечно, уже начинают всячески нам помогать. Umumen 2018 sene Aqmescit rayonında 15 ev tamir etildi, 30 çeşit iş becerildi. Yılnıñ soñunace rayonınıñ daa 6 çoq kvartiralı evinde damlarnıñ kapital tamiri keçirilecek. Cumhuriyette ise umumen 331 obyektte tamir işleri planlaştırıla. Olardan 149 obyekt öz nevbetini bekley. Bundan ğayrı er bir tamirniñ müddeti ve şartları bar. При заключении контракта с подрядными организациями гарантийный срок определен 5 лет. То есть в течение этого гарантийного срока подрядчик обязуется в случае выявления каких-либо недостатков их незамедлительно устранить. Но на сегодняшний день, как практика показывает, что в принципе, если где-то бывали какие-то недостатки, то проблем не было. Подрядчики все выходили на объекты и устраняли все замечания. Şimdilik kapital tamir içün tölengen para evelki kibi qala. Bu bir kvadrat metr içün 6 ruble 16 kapiktir. Amma sakinler serbest şekilde öz evlerinde bu tölev miqdarını arttıra bileler. Orta qararda bir kvartiradan ayda 250-den 400 rublegece çıqa. Enver Ablâziz, Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Bu noqtada biz yekünleymiz. Siz aftanıñ eñ müim haberlerini seyir ettiñiz. Körüşmek üzre.